بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم يسر لي أمري واشرح لي صدري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тахан вай Сулайманах лаьцна хьахор ду, Сулайман ибн Дауд, алейхиссалам. ТӀаккха Сулаймана сийлахь волчу АллахӀ Дала базбина доккха паччахьалла делла. И шен дена, цуьнан дена а паччахьаллий Ӏибадат делла хилла Дала, кхунна а паччахьаллий Ӏибадат делла Дала. Амма Сулаймани паччахьалла, чӀогӀа паччахьалла хилла, Дала Къуръан чу хьаха а дина иза, Сулайманца доӀа дина АллахӀига, шена санна паччахьалла цхьанна а ма лахьара аьлла, аьлла Дала доккха паччахьалла делла хилла цунна. Иза Дала Къуръан чу хьаха дина, وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين аьлла. И Сулайманца цхьана дийнахьа хьехам беш, мохь тоьхна аьлла, وورث سليمان боху Дала, цуьнгара цо мирас, ахча дац цо динарг боху цо. Цо цунна унаследовать динарг Ӏилмий, элчаллий, паччахьаллий ду боху цо цуьнгара унаследовать динарг. ХӀунда аьлча пайхамарша, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, хьадискахь ма-аллара, цара, لا نورث دينارا ولا درهما аьлла Делан Элчано, элчанша ахча дуьтуш дац. Элчано дитина долу ахча сакъина дӀалуш ду. Амма кхузахь дуьйцу дерг Сулайманца Даудигара хьаэцнарг Ӏилмий, элчалла ду аьлла Ӏеламчу наха. ТӀаккха: يا أيها الناس علمنا منطق الطير, шуна ма хаьара, хӀай нах, АллахӀ Дала мотт бийца Ӏамийна суна аьлла цо. Мотт бийца, акхарой мотт бийца Ӏамийна, кхузахь хьахдинарг хьозанший мотт бу, амма цунна хьозанший, хьоза доцучунна муьлхха акхарой мотт хууш хилла, хӀунда аьлча вайна ма хаьара, зинтиг бист хиллачу хенахь Сулайман цунах кхетта, зинтиг вайна ма хаьара хьозанш юкъера бац, и цунна акхарой мотт хууш хилла бац цунна. ТӀаккха, وأوتينا من كل شيء, АллахӀ Дала массо тайпа ниӀмат делла тхуна, إن هذا لهو الفضل المبين, и шуна ма хаьара, сийлахь волчу АллахӀ Дала делла долу даккхий совгӀаташха совгӀат ду иза аьлла Сулайманца хьахдина. И тӀаккха цул тӀаьхьа Дала хьахдина, Къуръан чохь Сулаймани цхьацца дийцарш хьахдина, и وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون боху Дала, и Сулайманна сийлахь волчу АллахӀ Дала ша дукха даккхий эскарш деллера цунна боху. Дукха даккхий эскарш деллера цунна джинна а, инса а, адамма а, джинна а, тӀаккха акхарой, мел дерш а Сулайманин подчинить дина, цунна, цо аьлларг деш, цунна гӀуллакхе хьош лелаш дара боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. حتى إذا أتوا على واد النمل, и цхьана дийнахь Сулайман шен эскар а эцна, шен царний долуш долу, и мел долу, и Сулайман ша лелачу хенахь, цуьнан царний джинна а, адама а, ша мел долу, цунна шен мел болу гӀирса царний лелаш хилла боху иза. ТӀаккха и тӀехула хьозарчий, вай ма-аллара хьалха лечанша, и шайн даккхий тӀемаш царна цунна ӀиндагӀ латтош лелаш хилла боху цуьнан царний. ТӀаккха и цхьана дийнахь Сулайманна вохуш волуша, على واد النمل, и зинтиги долуша, и цхьа арене кхаьчча-кх иза. Арене кхаьчча, и قالت نملة يا أيها النمل аьлла. И цхьана зинтигаш юкъера, цхьана зинтиго элира боху, хӀай зинтиги, дӀа чу гӀо аьлла. ادخلوا مساكنكم, дӀа чу гӀо, لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. И Сулайманца шен хаа а ца хууш, цуьнан эскарой Сулайманой тӀе когаш тоьхна, дойур ду шу аьлла, дӀа чу гӀо, дӀа къайладовла аьлла, цо мохь тоьхна, иза хезна-кх Сулаймане. И вогӀуш волуша иза хезна цунна цо деш долу къамел. И хазахетта бац цунна дина долу къамел. И цунна хьекъалах а цецваьлла боху иза. Оцу зинтиги хьекъалах цецваьлла иза боху. То есть и цунна реза а хилла велавелла боху, цо аьлла долу хӀуманна реза а хилла. ТӀаккха цундела Дала Къуръан чохь аьлла: فتبسم ضاحكا аьлла. И вела а велла, къажа а къажина велавелира иза аьлла. Къажа а къажина велавелира иза من قولها, цо аьлла долу дашах, оцу зинтиго аьлла долу дашаха. И цул тӀаьхьа иза хаза а хетта, иза вела а велла, иза Ӏад ца Ӏаша, цо хӀун дина? Цу меттехьа Делан ниӀматах хам бина цо. Делан ниӀматах хам бина, وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك аьлла цо. Цу меттехьа АллахӀе дехна-кх цо: я АллахӀ, хьайна шукар дан аьтту бехьа сан ахь делла долу ниӀматашна, علي وعلى والدي. Ахь суна а, сан дена а, нанна а дина долу ниӀматаш. И дена а, нанна а хӀунда аьлла цо кхузахь? Цуьнан да, вайна хууш ду, Дауд хилла, амма цунна нана чӀогӀа Ӏабид хилла аьлла деана тафсиргахь, Ибн Касирс далийна иза, Далла дукха езаш саг хилла боху иза. ТӀаккха цо цхьацца дина долу насихьаташ ду деана Исраилеш чохь, именно Сулайманна, цо, масалан, буьйса латтий, вижина ма Ӏийла, хан эрна ма яй бохуш дина долу цо къамел, и цунах цунна нана дика саг хилла боху Сулаймане. И цундела да, нана дика ши саг хилла цунна. И цундела АллахӀ Дала ахь суна хьахдина иза, цо дина долу дуьӀа, суна а, сан дена а, нанна а ахь делла долу ниӀматаш аьлла, وأن أعمل صالحا, и аьтту бен сан хьо реза волуш Ӏамал ян, ترضاه وأدخلني, хьо реза волуш Ӏамал ян аьтту бен шен, وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين, и хьайн дика хила болла, хьайн дукха безаш хила болу лайшна юкъа вигахь шен хьан къинхетамца аьлла, дуьӀа дина Сулайманца, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул тӀаьхьа Дала цхьа уггар доккха Сулаймане дийцара, иза оцу хӀуттуца хила долу дийцар ду Суратун Намл чохь долу. И Дала Къуръан чу хьахдина Сулаймана: «وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين», аьлла. И Сулайманна, и именно и хӀуттут юй, цуьнца Къуръан чохь йийцина йолу. И хӀуттутта, цо цхьана балхана лелош хилла боху цо. Иза иштта цхьа, муха дича хӀора акхарой ши цхьацца балхана использовать еш хилла боху цо. Амма и хӀуттутта цо хӀун деш хилла? Хьал тӀема а йолий, цунна латтанах чекх са гуш хилла боху цунна. Хи долу меттиг йовзуш хилла боху цунна. Хьал тӀема а йолий, меттиг лохуш хилла боху цунна, хи даккха меттиг юй, колодец яккха меттиг. И, масала, меттехь хи дер ду шуна олий, нах дӀа а бохуьйту, цигахь хи доккхуш хилла боху цо. И цунаха Сулайман оьшуш хилла боху иза. То есть Сулайман накъост хилла иза. И цунаха и цхьана дийнахь Сулайманна и хӀуттути меттига, ши меттиг хилла цунна болх беш санна иштта, ши меттиг хилла цунна, хьаьжча цигахь ца карна цунна иза. Ца карча оьгӀазгӀона Сулайманна, мичахь ю хӀуттут аьлла, Сулайманца, «أم كان من الغائبين», гуш ма яц иза аьлла, «لأعذبنه عذابا شديدا», аьлла цо. Ша чӀогӀа Ӏазап дийр ма ду цунна аьлла. Ира а, шен паччахьалла хиларе терра, шена Ӏасваьлларг Сулайманца цуьнга забар йоьдуш ца хилла. Акхаро хилахь, джин хилахь, милла а хилахь, Дала кхечу меттигашкахь хьахдина иза, и джинаш цо дӀадоьркуш хилла аьлла. Шена Ӏасдаьлла долу джинаш дӀадоьркуш хилла цо хи чохь. ТӀаккха, цул тӀаьхьа я ша цунна Ӏазап дийр ду, я ша урс хьаькхна, кхин а чӀогӀа дерг ша урс хьаькхна дӀайоккхур ю. «لأذبحنه أو لأذبحن أو ليأتيني بسلطان مبين», аьлла. И ша цунна урс хьаькхна иза дӀайоккхур ю, я цо шена далил далур ду, ша лелош долу хӀуманна тӀехь. سلطان مبين, яъни حجة واضحة. И билгалла шен далил далур ду, цо ша мича ваханера аьлла. Шен бахьана цо лахьа ша юьтур ю иза бохург ду иза. Цул тӀаьхьа «فمكث غير بعيد», жима хан яьлла хьайиара бан хӀуттут. Сих елла, и ша Сулайманца лоьхур ю хууш, ша дукха хьелахь, мегар доций хууш, сих елла юхе яар боху иза. Иза мича яхана хилла? Масалан, Сулайман мича ву? Байтул-Макъдисехь ма вуй Сулайман, Палестинехь ву. Иза Йемене яхана хилла. Йемена, Ӏелимаш наха ма хьахдара, مسيرة شهر ю. То есть цхьана баттахь некъ бан безаш меттиг ю. ТӀаккха гаелла хилла иза. Гаелла хилла, хан яьлла хилла цунна цига йоьдуш хьайогӀуш, масалан. Амма, масалан, иштта лаьттахула дӀабоьлхуш, нах дӀабоьлхуча, нах баттахь дӀабаха беза цига, если Палестине дӀавахча. ТӀаккха и цул тӀаьхьа цу меттехь сразу ша хьа ма еънехьа, иза оьгӀазгӀона хир вуй хууша, цо шегара барт-хаттам бийр буй хууша, «فقال أحطت بما لم تحط به علما», аьлла. Сразу шегахь хьуьг доцуш долу Ӏилма дона. ТӀаккха и цо иза, цу хӀуманна царна шен ладугӀур долуш цо. «وجئتك من سبإ بنبأ يقين», аьлла, «من سبإ بنبأ يقين». И ша Сабаира дуьйна дӀа веана хьуна цӀена якъин долуш хабар дахьа ша. И Ӏелимаш наха ола, оккха, масалан, хӀуттуту цуьнан дина долу къамел, масалан, иза Ӏелим саг волуша, иза пайхамар волуша, иза паччахь волуша, долу дуьне керахь долуш волуша, хӀуттутиг ладоьгӀна цо. ХӀуттутиг ладоьгӀна, оцу хӀуттутигара Ӏилма а хьаэцна цо. И цундела хӀун боху, масалан, Ӏелим сагига цхьаммо цхьа дийцича, и цуьнга ладугӀара, иза гӀиллакхах ду боху цо. ГӀиллакхах ду, куралле еш вац, я, масалан, цунна ца хууш хила йиш йолуш хӀуманаш ду. И цундела кхунна а ца хууш хӀума деана цо. ХӀунда аьлча Сулайман эскарш дуьнен тӀехь массо меттехь лелаш хилла, и тем не менее Сулайманигахь доцуш долу Ӏилма деана цо. Сулайманигахь доций хууша, деана боху цо Ӏилма. ТӀаккха и цунна хууш хилла цунна Сулайманина ца хаьий. ХӀунда аьлча оха дуьнен тӀехь мел ду шайтӀа, джин, ша мел ду хӀума цунна муьтӀахь долуш, ша джинаш вайна ма хаара, дӀадоьлхуш, хьадогӀуш, сиха лела, и цунаха, иза долуш ша хьа цуьнгара шига ладугӀу аьлла цо. ТӀаккха и цуьнгара къобал дина цо иза. Къобал дина цо цуьнгара и хабар, и хабар къобал ца динехь, цо кехат дахьийтар дацара боху цо. И хӀунда аьлча, и ХӀуттут йолушехь, иза акхару йолушехь, и цул тӀаьхьа Ӏеламнаха олу, и ХӀуттута дина долу къамел, «إني وجدت امرأة تملكهم», аьлла цо. Шена цхьа зуда кари церан паччахь аьлла. Церан инзаре хӀума хилла и цу хенахь. ТӀаккха цундела хьахдина цо, зуда ю церан паччахь аьлла. Иза Ӏеламнаха муха дуьйцу иза, и паччахь гӀоттара, цунна, масалан, оцу йоӀий, оцу Билкъиси да вала а велла, цхьа а бер доцуша, цхьа а бер доцуша гӀоттина хилла боху цара иза. Иза цхьа вариант, шолгӀа вариант, иза цхьа влиятельный саги йоӀ хилла, тӀаккха цу паччахьиг иза яхана хилла, и паччахь кхо ша вийна хилла, нахана чӀогӀа зулам деш стаг хилла боху. Цо буьйсанна легаш Ӏуьйдина, къаьркъа молла легаш Ӏуьйдина вен а вийна, тӀаккха и вийна нахана хазахетта цара паччахь гӀоттина хилла боху иза. И цунна иза цхьа мнение ю, тӀаккха иза муха хиллехь а, цигахь паччахь хилла-кх иза. Цигахь паччахь хилла иза, тӀаккха и цара ладугӀуш хилла цуьнга. И тӀаккха цхьаболчара цунах кхераш хилла боху уьш. Иза цу тафсиршкахь Ӏеламнаха даладо, иза Ибн Касирс хьахдо, иза, ну, дукхойла риваяташ даӀиф ду цигахь хьадисаш, даӀиф ду, цхьаерш исраилияташ ю. Иза цуьнан да адамах хилла, нана жиннах хилла аьлла, Билкъиси. И цунаха цхьа иштта, цхьа мелла преимущество хилла боху цунна нахана тӀехь. И мелла къаьсташ хилла боху иза, дегӀа тӀера мелла къаьсташ хилла боху иза адамах. Аллаху аӀлам, цунах цхьа конкретно билггал хӀума дац, но цунаха цхьа хӀума хьахор ду вай. ТӀаккха «إني وجدت امرأة تملكهم», аьлла цо, «وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم». И массо а хӀума инзаре доккха пачхьалкх ду цуьнгахьа, цул тӀаьхьа «ولها عرش عظيم», и доккха Ӏарш ду цуьнан аьлла. И Билкъиси инзаре доккха Ӏарш хилла. И Ӏаршан тӀехь вайн ма хаарий, Ӏарша паччахьий, пачхьалкх цунна мел чӀогӀа ду гойтуш хӀума ю и Ӏарш. И цундела Ӏаршано гойту хьуна цунна пачхьалкх мел доккха ду. Иза вай хьалха Сулаймани иштта доккха Ӏарш хилла цунна, инзаре чӀогӀа Ӏарш хилла Сулаймани, дешех, детех, бриллиантех хьалдуьзна. ТӀаккха и цунна дега а чӀогӀа хилла боху оцу Билкъиси Ӏарша, доккха Ӏарш хилла боху цунна тӀехь бриллианташ долуш. ТӀаккха иза хьахдина оцу ХӀуттуто шен цецдаьлла, масалан, кхечаьрга чул чӀогӀа гина-кх цунна иза. И цул тӀаьхьа цо хӀун аьлла: «وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله». Цул тӀаьхьа: «وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون». Ва гойту, и ХӀуттут муваххьид хилар гойту цо. Дела цхьаъ веш хилла иза. И цунаха Ӏеламнаха СаӀдис хьахдо иза, кхечара хьахдо, и акхарой Дела цхьаъ веш ю аьлла. И АллахӀ Дала кхоьллина йолу мел йолу акхаро церан как бы таклиф яц церан, но Дела цхьаъ веш ю уьш. И кхечу хьадисашкахь вайна ма хаарий, Делан Элчано хьахдина иза, и акхарош массо а хӀуманна кху дуьнен тӀехь долуш долу мел долу хӀуманна тасбихь дан, «ولكن لا تفقهون تسبيحهم», аьлла Къуръан чохь хьахдина иза. И цунаха цара вайна ма хаарий, кху дуьнен тӀехь чохь са мел долуш долу хӀума тасбихь деш ю. Цундела цхьа бахьана доцуш хӀума йийш йолуш вац хьо. ТӀаккха и цунаха оха ХӀуттут йолушехь цо шен тавхьид гойтина кхузахь. Шена карийра иза, шамсан, малхан Ӏибадат деш яра, иза а яра цунна къам бара, тӀаккха «فهم لا يهتدون», аьлла цо, нийсачу новкъа тӀехь бацара уьш. И цунах цецъяьлла хилла и ХӀуттут. ТӀаккха: «ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض ويعلم ما تخفون وما تعلنون. الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم». Иза а хьахдина цунна къамел царний, АллахӀан хьакъ ма дара, АллахӀ церан хьакъ ма дара АллахӀан Ӏибадат дан. ТӀаккха и оха дуьнен тӀехь мел долу хӀума хууш волла, сигаланашкахь, латтанашкахь доьшуш долу мел долу хӀума хууш волла, вай гучудоккхуш дерг, вай къайладоккхуш дерг хууш волла АллахӀана Ӏибадат дан хьакъ ма дара церан, لا إله إلا هو رب العرش العظيم аьлла цо кхузахь. И АллахӀан Ӏарша уггар доккха ду бохург ду иза. АллахӀ и Ӏарш цунна хьахдина, и Ӏарш хьахдар терра, иза паччахьал къийсар ма дай, иза муха дича Ӏарш чӀогӀа хьайна ду. И цундела АллахӀ чул Ӏарш цхьанна чӀогӀа дац, и Делан Элчано дийца а дийцина, иза мел доккха ду, мелла инзаре ду, тӀаккха и цунна сифаташ Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀан Ӏаршаха кхочуш, цунна АллахӀ Дала кхоьллина долу, мел долу халкъан юкъера цо кхоьллина Ӏарш санна цхьа хӀума дац аьлла Делан Элчано. И уггар доккха халкъ ду иза аьлла Дала кхоьллина долу шен халкъанах. И цунаха «وهو رب العرش العظيم» аьлла, оха аятгахьа иштта дӀадерзина аят. Вайн ма хаарий, аяташ дӀадерзочу хенахь, оцу юкъахь дуьйцуш долу хӀумане хьаьжжина дӀа ма дерзадой аят. Ӏилманах лаьцна дуьйцуш дара, Аль-Алимул Хьаким доху, къинхетамах лаьцна Гъафурур Рахьим доху, ницкъ буьйцучу хенахь Аль-Азизул Хьаким доху. И цунаха дукхачу хьолахь иштта доху иза. И цунаха АллахӀ шен хьикмат царна иштта дӀадерзина аят. Цул тӀаьхьа Эцу меттехь Сулайманас элира боху: «قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين». Вай хьовсур ду ахь дуьйцуш долу къамел, хӀун къамел ду. ТӀаккха вай хьовсур ду, вай кехат дахьийтур ду. «اذهب بكتابي هذا», кхара Ӏилманчаша дуьххьара кехат чу использовать дина Сулайман ву олий. Хьози царни. Почтуй, именно, и дӀаяхьачу, масала, цул тӀаьхьа паччахьаш лелош ма хилла иза, кхакхарчий, дукхачу хьолахь кхакхарчий лелош хилла. ТӀаккха и дӀаюьйцу сиха почта лоруш хилла иза. ТӀаккха иза именно Сулайманца нах ца бахийтина боху цига. И къамел дахьаш веана волу ХӀуд-ХӀуд яхийтина боху цига. И шега иза доказать дайта цуьнга. Шега иза доказать дайта яхийтина боху цо иза. ТӀаккха «فألقه إليهم». Цаьрга дӀатӀекхуссур ю ахь, и жайна ша дахьийтина долу кехат дӀатӀекхуссур ду ахь цунна, «ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون». Жима гена а вали, хьош Ӏе цара хӀун до оцу кехатан. И цо жоп деза цунна сразу. И тӀаккха оцу ХӀуд-ХӀуто гена а яьлла, цара лелош долу церан мажлисан тӀехь следить дина, цара хӀун дуьйцу а хьаьжна, церан вовшахкхе церан хабар хьадеана Сулаймане. ТӀаккха, قالت, цул тӀаьхьа уже оцу хьадеана долу къамел ду хьадуьйцуш дерг. Оцу ХӀуд-ХӀуто хьадеана долу къамел ду. قالت: «يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم». ХӀай, цо хӀун дина, шен мел болу Ӏелим нах, шен мел болу министрш, массо а хьала а гулйина, шура йина цо, оцу зудчо сразу. И зуда хьекъал долуш ца хилла боху аслунгахь. Хьекъал долуш ца хилча, цо и къамел дийр дацара боху, и цул тӀаьхьа цо тӀедина долу къамел цо хьагойту цунна хьекъал мел хилла. И цо хӀун аьлла? ХӀай, малаъ аьлла цо, хӀай къам, шен къам, шега хаза кехат деана шега. Хаза кехат деана шега, «إنه من سليمان», Сулайманца дайтина кехат ду иза, Сулайман цу хенахь паччахь вуй царна массарна хууш хилла, иза ницкъ болуш вуй царна хууш хилла, «وإنه بسم الله الرحمن الرحيم». И цул тӀаьхьа, и кехат тӀехь Ӏунван хилла боху иза. «بسم الله الرحمن الرحيم». И Ӏунван цо дӀаешна, то есть и название дӀаешна, цо, и название тӀехь «ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين». Цхьаболчара и название хилла боху, и даьлла ду ши дош, Къуръан чу хьадеана ду. Амма цхьаболчара и мел ду кехат иза хилла боху, кхин цхьа Ӏам хила ца хилла боху. Доцца дӀадерзина цо. Бисмилла даьккхина, АллахӀ хаста а вина, цул тӀаьхьа хьатӀебуьйла, хьатӀебуьйла куралла ма е. Ши дош. Кхин хӀумма аьлла дац боху цо цу тӀехь. Так, и «ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين». Куралла ца еш, хьатӀе а буьйла, дин тӀе эца хьатӀе а буьйла аьлла Сулайманас цаьрга. ТӀаккха и цунах Ӏеламнаха кху тӀера далил лаьцна, «بسم الله الرحمن الرحيم», то есть керста стаге а даже ахь дахьийташ делахь, цу тӀе «بسم الله الرحمن الرحيم» язъян мегаш хилар, тӀаккха иза суннат хилар, аслунгахь кехат язйочохь, муьлхха рисалат йолочу хенахь, «بسم الله الرحمن الرحيم» алар. Иза кху окху аятан далил лоцу, жайна язйош, муьлхха хӀума язйош, ахь бисмилла даккхар, иза суннат ду олий. Цул тӀаьхьа قالت, цул тӀаьхьа хӀун аьлла цо? قالت: «يا أيها الملأ أفتوني في أمري». Фатва деза шена. Фатва деза шена, шуна хӀун аьлла хета? «ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون». И ша мнение принять йийр яц, шуьгара, шуьга дага а яьлла, шуна хууш ду иза, аьлла цо. Аша тешалла дина, шуьгара жоп эццалц. «قالوا نحن أولو قوة». Цара аьлла хӀун ду? Вайгахь шорта ницкъ бу, аьлла цара. Вайгахь шорта ницкъ бу, «وأولو بأس شديد», и тӀаккха ницкъ бу вай, шорта а ду вай, «والأمر إليك فانظري ماذا تأمرين». И тӀаккха решение хьоьгахь ю, тӀаьхьара дош хьоьгахь ду, хьайна луург де. Хьайна лаахь дӀадоьлху вай тӀом бан. Или собар до вай уьш хьабаркалц, я хьуна лаахь маьршо дӀакхайкхи вай цаьрга. ТӀаккха цо хӀун аьлла? Эца меттехь олу Ӏеламнаха, я кху делла долу дош, цо гойту зуда хьекъал долуш хилар. «قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها». И вайна шуна ма хаьара, аьлла цо, иза чӀогӀа паччахь ву. И паччахь ван а вена, цо вайна иза тӀехецалахь, и чӀогӀа паччахь шаьш чу баьхкича цара мел долу хӀума хӀаллакдан, аьлла цо. То есть ша а хӀаллакьхир ю, шу а хӀаллакьхир бу. Вай мел долу хӀума хӀаллакьхир ду. И цул тӀаьхьа хӀун аьлла цо? «وجعلوا أعزة أهلها أذلة». И цара аслунгахь паччахьаш хӀун деш хилла? Масалан, паччахь хьа а лоций, цуьнан йоӀ ерг, цуьнан зуда ерг, уьш шайна лайш беш хилла, я вахьтаӀош хилла, я цхьа уггар лекхахь берш чӀогӀа вахьтаӀош Ӏадат хилла паччахьашна. Иза аьлла, и уггар чӀогӀа зуда шена хир ду, аьлла цо. Шуна а хир ду, уггар чӀогӀа шена а хир ду, аьлла. ТӀаккха, «وكذلك يفعلون», иштта до цара, аьлла. «وإني مرسلة», тӀаккха шена дагадеанарг хӀун ду, цо шура йинчул тӀаьхьа шена дагадеанарг хӀун ду, «وإني مرسلة إليهم بهدية». Ша хьовсур ду, ша совгӀат дахьийтур ду царна. И совгӀат как подкуп санна иштта мо ду. ТӀаккха гергарло дӀакховдош иштта, тӀом ца беш, дӀадерзаш хӀун хир дара те аьлла. Ша совгӀат дахьийта хьожур ю цунна, «فناظرة بما يرجع المرسلون». И ша хьожур ю, ша дӀабахийтина элчанаш хӀун дахьаш юхабогӀур бу. ТӀаккха فلما جاء سليمان, и паччахьаш, вай, и элчанаш хьабаьхкинчул тӀаьхьа Сулайман волчу, и цо дайтина дерг инзаре доккха хӀума боху цо дайтинарг. Бриллианташ, дешиш, инзаре, цхьа йоккха караван тӀехь, цхьа страшный даьхни хилла боху цо дайтинарг. И шен долуш долу мел долу хӀума дӀадахьийтина цо. ТӀаккха قال أتمدونني بمال فما آتاني الله خير مما آتاكم بل أنتم بهديتكم تفرحون, аьлла, Сулаймана цуьнга аьлла. Я хӀун ю аш шега кхийдош ерг, аьлла цо. Шо ша подкупить ван гӀерташ бу шу, аьлла цо. Я хӀун ю аш шега кхийдош йолу ахча, шена Дала делла долу паччахьалла, шена Дала делла долу даьхни аш кхийдош йолу хӀуманел гӀолехь ма ю, аьлла Сулайманца. ТӀаккха, بل أنتم بهديتكم تفرحون, и аш шаьш еанарг цхьа чӀогӀа хӀума а ю моьтту шуна. Иза хӀумма а яц шена гергахь, шен пачхьалкхан гергахь хӀумма а яц иза, аьлла цо. ارجع إليهم, и цул тӀаьхьа дӀаюхаво, аьлла цо цаьрга. ДӀаюхаво, иза яра, я оцу элчанашка аьлла цо Сулайманца, я шен хӀуттутига аьлла. ДӀакховдош, тӀом дӀакхайкхош. ТӀаккха, ارجع إليهم فلنأتينهم بجنود, дӀаюхаво, вай я царна даккхий эскарш эцна гӀур ду, لا قبل لهم بها, и цаьрга уьш дуьхьал бовлур боцуш эскар дӀагӀуьйтур ду вай, ولنخرجنهم منها, и вай цу чуьра уьш ара бохур бу, цу юьртара. أذلة وهم صاغرون, вахтаӀина болуша, униженный болуша ара бохур бу вай уьш цу юьртара, аьлла, Сулайманца кхийра бина уьш. Кхийра ма биннехьа, и хабар цаьрга дӀакхаьчча, Билкъисига и хабар дӀакхаьчча, сразу иман диллина боху цара. И Сулайманца и угроза хьа ма теснехьа, иман диллина боху цара. Иман диллина, сразу хьа новкъа бевлла. И цо хьавайтина волу элча, цо хьабаркийтина болу элчанаш юхакхачале дӀаяхана боху иза. Иза иман диллина дӀатӀеяхана и Сулайман. И цунаха и шолгӀа долу сурт, и цо иман диллина, уже цига иман диллина, иза уже дӀатӀеяханчул тӀаьхьа дӀадолалуш ду важа сурт. И тӀаккха цхьаболу Ӏеламнаха, яра Делан элчано, яра дийцар дуьйцучу хенахьа, и зуда хьахийча, и зуда хьахийча, цо Делан элчано аьлла: «لا يفلح قوم ولوا أمرهم امرأة», аьлла. То есть декъала хир дац къам, шайна тӀе зуда хӀоттийна йолу къам аьлла. И эцу меттехь аьлла ду боху цхьаболчара, иза хьадис ша гӀийла хьадис ду. Иза именно Билкъис хьахийча аьлла аьлла. Иза фарисо шайна тӀе паччахь зуда хӀоттийна аьлла, хабар деана Делан элчано. Кхечу хьадисехь, Бухари чохь деана. Фарис, юкъ Перси, юкъ Перси шен паччахь зуда хӀоттийна аьлла. И зуда хӀоттийна хабар дечу эцу меттехь аьлла Делан элчано, алейхиссалату вассалам, декъала хир дац къам шайн паччахьа зуда хӀоттийна йолу. Иза цундела дин чохьа зуда паччахь хӀоттош яц, я къади хӀоттош яц, я, масалан, цхьа боьрша нахана тӀе хӀоттош яц. И зуда цхьанна меттехь боьрша нахана тӀе хӀоттош яц. Иза Делан элчано аьлла долу хьадис царна. И цул тӀаьхьа Дала хьахдо: «قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها». Эцу меттехьа и хабар цо дӀадахьийтан, и элчанаш дӀа арабевлла, дӀа арабевллачул тӀаьхьа Сулайман шен эскар вовшах а тоьхна, шен гондахь болуш берш вовшах а тоьхна, аьлла-кх: «يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين». Уже хууш хилла цунна, уьш кхерабелла хьабогӀур бу иман диллина. Или оцу хӀуттуто хьадеана хилла цунна и хабар. Уьш ша бусулба баьлла хьабогӀуш бу аьлла. ТӀаккха цо аьлла-кх дӀакхайкхам бина Сулайманца, хӀай шен накъостий, хьадахьар дара аш шен Ӏарш цунна хьа аьлла. Оцу Билкъиси Ӏарш хьадезара шена аьлла. Кхузахь хӀинца деза шена и Ӏарш аьлла. И хӀун дан гӀерташ хилла боху, и Билкъис цецъяккха гӀерташ хилла боху иза. То есть и Билкъиса, и цунна иман дилла кхин дукха бахьанаш хир долуша, цецъяккха лууш хилла боху Сулаймана и Билкъис. И цунна Ӏарш кхузахь хилар царна. ТӀаккха и цул тӀаьхьа «عفريت من الجن» элира боху Дала Къуръан чохь. Ӏифрит боху цхьа онда жин ду-кх иза. Доккха онда жин ду иза. И онда жинно, цунна жинаш юкъера, элира боху: «Ас ша хьадахьар ду хьуна и Ӏарш», аьлла, «قبل أن تقوم من مقامك». Я мажлис дӀаяьлла ша хьадахьа хьуна иза. Я мажлис ахь вовшах тоьхна ду, мажлис дӀаяьлла ша. И хӀун боху хилла? Ӏуьйранна мажлис еш хилла боху цо. Малх хьала ма баьлла, делкъа хиллалц. Иза нехан гӀуллакхаш решать деш. И мажлис дӀаяьлла ша хьадахьа хьуна аьлла цо. Делкъа хилла ша хьадахьа хьуна иза. «وإني عليه لقوي أمين». Шега и далар ду, ша онда а ву, ша аманат лардеш ву. Ша аманат лардеш ву боху ду, ша цу тӀе румала чӀор яц боху ду. То есть ша цу юкъе бриллианташ налево догӀур дац боху ду боху. Иза Ӏеламнаха хьахдина. Цул тӀаьхьа «الذي عنده», цул тӀаьхьа вукху аьлла-кх, عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك. И кхечу цхьана саго элира боху. И цига Ӏеламнаха кхо мнение ю, мила хилла, шолгӀа къамел динарг. Цхьаболчара жинаш юкъера бусалба саг хилла боху иза. Цхьаболчара Сулаймани дейши кӀант хилла боху иза, я нениши кӀант. И цхьаболчара Ӏелам саг хилла боху Сулаймани Бану Исраил юкъера. И кхо, ну, мелла герго дерг, Ибн Касир, мелла герго дерг цунна шича хилар ду боху. Сулаймани шича ву аьлла иза, ша хьан яхьуна иза. И оцу накъостина цхьаболчара, Ибн Касир са хьахдо иза, цунна и Аллахьи исмул аӀзам хууш хилла боху цунна. И къайла, и Аллахьи и самый еза йолу цӀе хууш хилла боху цунна. И вайн ма хаара, и цӀе хууш волу сагана Делан Элчано доьӀан жоп ло аьлла, и цуьнан царний как бы хьайехна цо иза. Хьайехна, или Аллахьан Дала доӀа дина, доьӀано хьаяьллина иза, Аллахьас хьаяьллина иза. И цундела цхьаболчара аьлла, Жабраилс хьаеана иза. Жабраилс хьаеана иза. ТӀаккха и бӀаьрганегӀар вахь кхеталаш хьаяхьуна иза. То есть и цхьаболчара бӀаьрганегӀар вахь кхеталаш боху ду цо, и тӀетоьхна дӀахецалаш. Цхьаболчара аьлла, и цунна иггур гена дӀахьаьжча цунна гуш болу точка буй цига, цунна бӀаьрганегӀар дӀакхачалаш. И, масалан, иггур гена дӀахьаьжча адамийн мел хан ери, масалан, цу тӀе хьажа. И цунна бӀаьрг кхета дика. Иза хьо бӀаьрг цига тӀе дӀакхеталаш хьуна хьаяхьуна. И цунаха, и цул тӀаьхьа, فلما رآه مستقرا, дӀахьаьжча йистехь лаьтташ гина-кх иза Сулаймане. БӀаьрг тӀекхетта, йистехь лаьтташ гина цунна иза, тӀаккха и Сулайманца, مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي. Эцу меттехь цо Аллахьан шукр дина, юха. Хьалха ма-дарри намлат долчу хенахь, жинтикица къамел дечу хенахь ма-дарри, Сулайманца вайн Дала гойту иза шукри лай хилли. ТӀаккха هذا من فضل ربي аьлла цо, иза сийлахьчу Аллахь Дала шена делла долу ниӀматех ниӀмат ду иза, ليبلوني, ша зуьйш ву Аллахь Дала, أأشكر أم أكفر. Ша керстанал дийр ду, я шукр дийр ду. И цунаха ша шукр дина боху цо. ومن شكر فإنما يشكر لنفسه. Шукр дечо шена гӀолехь ду-кх цунна и шукр дича, боху. ومن كفر فإن ربي غني كريم боху цо. Амма керстанал динарг Аллахьа хьашт вац-кх цхьанна шен лайне боху. إنه غني كريم. Комаьрша ву иза, цхьаннега хьашт вац иза. قال نكروا لها. И цул тӀаьхьа хӀун аьлла цо, и Ӏарш хьадеана, гина цунна и Ӏарш хьакхаьчча, цо аьлла, цхьа жима хийцайша иза аьлла. И цхьацца, тӀера цхьацца бриллианташ, хӀуманаш хийца а хийци, тӀулгаш хийца а хийци, хӀума де аьлла боху цо цунна. نكروا аьлла цо, цунна ца девзачу агӀор даккхайша иза аьлла. ТӀаккха نكروا لها عرشها ننظر أتهتدي أم تكون من الذين لا يهتدون. Хьовсур ду вай, цо иман диллур ду я дац, я иза дуьхьалъер ю яц. فلما جاءت, хьакхечира боху и зуда. И Билкъис хьакхечира боху. قيل أهكذا عرشك؟ قالت كأنه هو. Цуьнга хеттира боху Сулайманца, ер хьанах тера хета хьуна, хьан Ӏаршах тера-м ца хета хьуна аьлла. А цо и шен Ӏарш ша ара йолчу хенахь чӀогӀа дӀакъовлуш хилла боху. Цхьа чу вогӀур воцуш цига чу, и шен метте, Ӏарш долчу метте. ТӀаккха цо элира боху, делахь тера-м ду иза цунах аьлла. Тера-м ду, иза ду ца аьлла цо. Тера ду аьлла, тера хилла а хилла иза. Амма иза жима хийцина ма хилла, и цунаха, иза, и кхетта боху иза, иза дуй. И кхетта боху иза, уже цу хенахь иза иман диллина хилла иза. وأوتينا العلم من قبلها وكنا مسلمين. Яра хьааьлла, я дешнаш хьааьлла, Ӏеламнахана юкъахь разногласие ю. Цо аьлла боху цхьаболчара, Билкъисо аьлла боху иза. Тхуна со кхуза хьакхачале, со иман диллина яра бохург ду иза. Тхуна Ӏилма хьакхаьчча, хьо элча ву аьлла хьакхаьчча, тхуна Дела цхьаъ бен вац хьакхаьчча тхуна, и Ӏилма тхуна хьакхаьчча, тхо уже иман долуш, иман диллина хьадаьхкина ду аьлла цо цуьнга. ТӀаккха яра цхьаболчара Сулайманца аьлла ду аьлла. Сулайманца аьлла ду, тхоьгахьа Ӏилма, тхо бусулба долла а дика хан ю, тхоьгахь я Ӏилма долла а дукха хан ю, и яра паччахьалла соьгахь долла дукха хан ю бохург санна ду боху иза. Амма яра Билкъисигара къамел хилар мелла а герга ду олу Ӏеламнаха. Цул тӀаьхьа, وصدها ما كانت, цул тӀаьхьа Дала бахьана далийна. Иза керста хӀунда хилла, бахьана далийна Дала. وصدها ما كانت تعبد من دون الله إنها كانت من قوم كافرين. И цо деш хилла долу Ӏибадато юхатоьхнера иза боху Аллахьах. И Аллахь ца вевзаш, керста хилира иза боху, и цо деш долу Ӏибадатан тӀехула, цунна къамо хьадеана долу Ӏибадатан тӀехула галъяьлла хилла иза боху. То есть цара Ӏибадат деш хилла шамсан, и кхо малхан Ӏибадат дина цара санна. ТӀаккха قيل لها ادخلي. И цул тӀаьхьа кхин цхьа совгӀат кечйина хилла боху Сулайманас цунна. И хӀун совгӀат ду? Цо Сулайманца, вайн ма хаара, жинашка инзаре болх беш хилла. И цо цхьа инзаре цхьа йоккха зама яйтина хилла, цхьа зал яйтина хилла цо. И зал муха хилла? Чохь бассейн хилла, чохь бассейн хилла. И бассейн тӀехула куьзга доттийтина цо. Куьзга доттийтина цо. ХӀинца хьо, хӀинца муха хила, хӀинца а юкъа уьш, хӀинца келла юкъа йолу цхьа шпалиш юкъа уьш. И пол хила цу чохьа, и цо цу чу чӀери, хӀуя, хи чохь лелаш йолу мелла хӀума чу хецна боху цу чу. И, масалан, хьо лелачу хенахь, тӀаккха чу хьаьжча бассейн санна хета иза, бассейн санна хета, и чохь чӀери ду, цу чохь лелаш, и, короче, иштта зал хилла иза. И инзаре хаза меттиг хилла иза. И тӀаккха и дӀайрира чу гӀо аьлла цуьнга чу. И тӀаккха цо дӀа чу яла аьлча, فلما رأته حسبته لجة. И хи ду моьттуш кхераелла иза. Хи ду моьттуш иза, и тӀаьхьа куьзга дуй хууш ца хилла цунна. Хи ду моьттуш кхераелла, шен коч хьала а йина, дӀа чу яла гӀерташ хилла боху цо. Чу ца яьлла, куьзга дуй хиъна цунна иза. ТӀаккха и тӀекхаьчча цецъяьлла иза, ярам хи ма дац аьлла. ТӀаккха чу ца яхана-кх и хи чу тӀаккха. ТӀаккха и حسبته لجة وكشفت عن ساقيها боху. Ши коч хьалаозийна цо. Шен настарш гучуевлла цунна. И настаршна тӀехула доккха къамел ду дина. Бану Исраилечу дуккха къамел ду цу хьокъехь дина. И настарш гучуяккхара, иза хьикмат ду боху, иза Сулайман хьажа гӀерташ хилла боху, и жинах ю яц. Цунна когаш адамийн чохь тайпана ца хилла боху цунна. Цунна копыташ хилла боху цхьайолу исраилшига. То есть иза меллига Инжил чуьра, Таврат чуьра деана хабар ду иза. Цхьаболчара цунна когаш тӀаьхьа инзаре чо болуш хилла боху. И иза, именно жинни тӀаьхье йолу дена хилла боху цунна иза. То есть адамах тера ца хилла боху цунна ши ког, чӀогӀа баьлла хилла боху цунна ши ког. Амма и ши ког баьлла хилар герга ду, иза бакъ хилар герга ду. ХӀунда аьлча кхин цхьацца Ӏеламаш наха, Ибн Касирс хьахдо иза, иза герга ду оцу. Иза герга ду бакъ хилар, хӀунда аьлча цигахь кхин цхьацца дийцарш ду деана Муса Сулаймана цунна и ког, ши ког дӀабаша гӀерташ хилла. И тӀаккха Сулайманца аьлла адамашка, сен царний гӀолехь дар дӀабаьшча аьлла. Цара лезви царна дӀабаша беза аьлла. ТӀаккха реза ца хилла и зуда. ЧӀогӀа маса хилла боху цунна кога тӀехь. ТӀаккха реза ца хилла, тӀаккха жинашка аьлла боху цунна, дарба деза вайна аьлла. Дарба деза, хьалха дарба ваха аьлла. Ког боль йоцуша, мас дӀабаккха йиш йолуш. И цара крем деана боху цунна. Иза яц растение чохь, дин крем деана боху цунна. Крем тӀе хьакхча дӀабохуш и цо. Иштта дӀабехкана боху цунна, и кога тӀе чош. Иштта и дийцар деана цу хьокъехь. Иза и жинах, и жин, цу нана жинах хилла боху, иза жинашна лууш ца хилла боху, и Сулайманиг иза ялийта. Сулайман иза ялий гӀерташ хилла. Цуьнан ялийта лууш ца хилла боху, цо иза ялехьа, тӀаккха цо полностью жинашна, жинаш полный керда йолуш санна хилла боху. ХӀунда аьлча церан тайпанах саг ю, то есть церан нана йина ю иза, и тӀаккха цо иза ялехьа, цунна мел долу секреташ хуур ду аьлла. То есть жинийн мел долу секреташ хуур ду аьлла, иштта хеташ хилла боху жинан. И цунаха иза ялийта лууш ца хилла боху жинашна цуьнга. Амма иза муха а делахь, дукхах болчара иза ялийна боху, цо иза, цо Сулайманца иза хьаялийна боху, тӀаккха, амма цунна нана жинах хилла ца хилла, иза цхьа билгалла, цхьа бух болуш хӀума дац цига, амма массо а муфассирша хьахош ду иза. ТӀаккха и цул тӀаьхьа, قال إنه صرح ممرد, и ша иштта кечйина ю яра аьлла цо. Куьзга ду яра тӀехула дерг, чу южур яц, са ма гатде аьлла цо цуьнга. من قوارير, то есть куьзганах йина ю иза. Куьзганах йина ю иза, قالت رب إني ظلمت نفسي. Эцу меттехь цо тоба дина цо. إني ظلمت نفسي аьлла. ХӀинццалца и иман ца дуьллуша, ша шен зулам дина ша аьлла. وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين. Эцу меттехь ши дин, то есть дӀакхайкхина цо ши ислам дина, ша иман диллина Сулайманцани, алейхиссалам, аьлла, тоба дӀакхайкхина Билкъисо эцу меттехь. Иштта вай кху тӀехь тахана тоам бийр бу, иншааллах, и цул тӀаьхьа Сулайман дийцара, иншааллах, кхана цу хьокъехь деана долу цхьацца кӀезиг хӀуманаш дуьйцур ду вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.